Boso a bai serka gobernador, ki bo por konta nos? Bon, nos a bai entregá retiro di gabinete Koeiman, komo ku awe nos a bini tin dos miembro di parlamento ku a kita nan sosten, anto ta un kos a sobra bo. Entonces esei nos a bai awor serka señor gobernador i nos a pidi tambe pa disolve Staten. Ke por bisa nos di e motibu pakiko a retirá e sosten dor di e pa e miembro di parlamentonan di Pueblo Soberano aki? Bon, esei ta nan por splika. Nan por Pero splika. bosan tin algun informashon? Mi ta suponé bosan a tin ta tin komunikashon ku otro òf no? No, no, no. Mi a purba haña e lider di Soberano awe tardi durante nos ta den reunion. So nos a yama un un reunion super, kon ta bisa? Extraordinario. Extraordinario. Pasobra ku te ku djabièrnè nos a sinta e kuater lidernan huntu, huntu ku señora Maria Leeflang di Un Kòrsou di Un Kòrsou Hustu. Anto a palabrá ku mañan nos lo kaba di di rond af. Mañan djaluna. Mañan djaluna nos lo kaba di rond af pa e gabinete bai 12, anto despues sigui amplia. Ta konosí manera boso sa ku Fey Trempan nos tabata ke tabata ke un un gabinete amplio hustamente pa evitá loke ta pasando awor aki. Pasobra nos ta lamentá hopi sinseramente ku Kòrsou ta pasando den e asuntu aki pasobra Kòrsou no meresé esaki. Un gobièrnu ku apenas un par di tempu pasá Sinta, despues di eleccion por a sinti claramente un trankilidad, un alivio, pero e esfuerzonan y intriganan no a baha niun momento. Un meta tabatin, basha gobierno abou. Esey tabata e meta principal, tin cu basha gobierno abou. Y nos ta lamenta pasobra nos ta bisa awor aki nos a comprende cu ta papia di pa motibo di smart zoning etcetera. Mi kier di pa prensa realisa. Nos ta bezig ku un proyekto grandi di Gandon Zendon. Bo stan a mira un presentashon ku nos a laga duna den Staten. Papiando di transparensia, nos a pidi pa e e hendenan di GZI bai den parlamento duna informashon. Proyekto hopi grandi. Nos ta bezig pa atendé wak. Pasobra e proyekto ta mustra bon, nos tin un sòru pa nos laga e profeshonalnan garantisá nos ku tur kos ta bai manera pueblo ke. Anto si ta bon, manera tin ta too good to be true, pero si ta kos ta korekto. Si ta berdad nos por logra esei, ta inversionnan biyonario a tuma lugar, anto si bo sa cu cuanto hende na Corsou ta sin trabou, cuanto mamanan ta desespera, cu nos ta trahando awor aki riba un un presupuesto, un supletuar, cu casi no tin espacio pa bo haci maneho, anto nos mester realisa cu nos mester traha pa nos economia crece. Nos tin un problema serio pa atende cu hospital, nos tin problema serio pa atende cu Inselair, caminda hustamente Dos minister di nos resientemente a sali Hulanda kaminda nan a bai sigui traha pa nos trese stabilidat pa Inselair tambe ku tin un impakto masha masha grandi riba ekonomia. Pues i tambe desempleo, bibienda, kosnan serio ku bo tin ku traha p'e, anto bo ta puntra bo mes ku ta wega tin ku tuma lugá agendanan pa mi pa mi ta bisa agenda skondí pasobra bo no por ta serio si tin proyektonan asina grandi pa atendé kuné. Kosnan nesesario, urgente, importante, anto bo ta ña bo awe konfrontá ku un situashon ku ta kita sosten for di e gobièrnu. Anto ora ei e motibu ku nan ta hasié pa nan por duna e kontesta. Ora e dje problemanan ku a bini dilanti ta e ampliashon di gobièrnu ku m'a komprondé ku señor Koeiman a bin ku un proposishon pa dos partido, Pueblo Soberano i Nashonal, entregá un minister. I esaki no a kai den bon tera serka Pueblo Soberano. Ta korekto ku señor Koeiman kier a amplia bai te dieskuater i bisa nan entrega un dje ministerionan? Dja djabièrnè ora nos a sinta, mi a papia ku nan ku bèrdat nos a bisa nan tende, nos ke bai dieskuater, nos ke bai dieskuater. Nos ta kere, anto ata nos ke prueba aki, un un gobièrnu ta basha abou despues di sinkuenta dia. Bo sa ki señal e kos aki ta manda pa invershonista afó? Ki señal nos ta manda? Nos ta bisa no, nos ke trankilidat, nos ke stabilidat. Anto ora den reunion nos a bisa nan, tende, nos tabata bezig ku señora Omaira kaba pa bai 12. Anto nos a kaba, m'a papia ku e kuater, e tres lidernan, nos kuater, a bisa nan, tende, nos partido man ta para riba ku nos mester sigui amplia. Anto nos ke bai 13, anto liefst bai 14 tambe. Anto boso nan kuminsá pensa riba dje, anto nan a puntra mi, anto ora ei, ku esei tin ku bai? Mi nan, bon, partido man Tabatin tres asiento, tres minister. Partido Man a mustra ku nos, al kontrali ku hopi hende ta bisa ta skohe pa puesto, ta skohe pa lugá. Prensa mes ta bisa stul ta dushi, tur e ta wak na interes. No, Partido Man a bisa oke bon, e gabinete ta karga nos signatura, nos a gana elekshon, nos ta bai na dos minister. Meskos ku un partido ku a pèrdè 14,000 voto, ku awe tin dos asiento, Tin dos minister meskos ku nos, ku serka nos hasi hopi doló, Hopi hende den pueblo ta puntra bo kon bo por negoshá e kos ei. Ki mishi bo ta ku dies piku mil voto ta bai haña mes tantu minister ku un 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 partido ku a pèrdè 14.000 voto, anto awe ta basha e gobièrnu abou. Anto riba app ta masha kos bo ta tende, ta bo sa mes a buska etsetera, pero e punto ta keda, si bo ta keda serio ora bo ta bin ku proposishonnan ku ta mas lógiko posibel. Partido man a entregá. Un minister kaba, anto nos a bisa, ora nan a puntra mi, mi di ku nan, bon, ami ta kere lógiko ta ku Partido Nashonal i Partido Soberano tin ku entregá un minister pa nos por akomodá pa dos hende drenta. Dor di desolbé e gobièrnu, ta bai bin elekshon nobo? Sí, ta bai bin elekshon nobo. Pakiko e gobièrnu no ta sigui ku sosten di Omayra Leeflang i manera Merlin Moses? Tesa te pregunta, señora Omayra Leeflang, nos a sinta kuné te djabièrnè, te ku djabièrnè, anto a keda, manera mi a bisa kaba, a keda palabrá ku mañan, segun mi ta nuebe ora i media òf ta tardi seis or, no, segun mi tardi seis or, pasobra mañan tin ku e sindikato den den Avila Beach. Segun mi ta mañan seis or, nos a keda bin huntu pa kaba di konkretisá e asuntu ku señora Omayra Leeflang. Nos a papia ku otro politikonan tambe, i splika nan nos posishon. I nos tabata hopi leu, nos tabata hopi bisa trankil tambe, ku basá riba palabra duná ku nos por a konta ku voto. Ku voto no, ku sosten pa nos por sigui, pasobra nos ke bai e diestres, dieskuater. Esei ta e meta ku nos tabatin. Anto a bini den momento ei un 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 informashon èkstra ku señora Moses i meneer Bram ta ta traha huntu ku otro, ke men nan a join forces, anto Ku e otronan? No, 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 nan dos. Ke men di ku nan dos ta traha huntu, ke men si nan nan ta ku blòk, nan a bira un blòk, nan hasi un palabrashon ku otro, nan ta bai aki òf nan ta bai aya. Pero nos tabatin e impreshon ku nan ta bini serka na nos banda. Anto i e motibu tabata ku a bisa nos tende, si nos mester bai serka bosnan, anto un partido sali afó, bo ta bai haña bo tòg ku un bloke di diesun. Anto, basá riba eksperensia di pasado, na, en todo kaso esun ku a splika ami, a bisa e no ke bai den un kabinete diesun. Dus ta p'esei awe ora ku nan tabata bisa ku a forma diesun aya banda, mi di no por ta posibel pasobra maya e informashon ku ta bai dos huntu juist pa evitá ku ta bai haña un koalishon di diesun. Dus ora ami no sa, bo ta keda deal ku hende, anto ya, e e. ku kon stabil hende ta òf kon bo tin ku kere konfia ku e loke hende bisa bo, ya e ta bira un prueba mas sobre ku e kos no ta bai asina. I mi ta kòrda wei kla kla ora ku mi ta sinta firma e karta kon ora e ultimo un di e ultimo reunionnan ku ami a bai komo lider pasobra ta un tim di negosiashon nos tabatin e ultimo reunion ku mi a bai pasobra nos kere bai purba un bia mas pa hasi e koalishon mas amplio. Anto e dia e responde bin duru duru tende. Nos tin tantu hende, nos hendenan ta baranka fuerte, nos nunka no laga un gobierno kai, konta ku nos sosten, etcetera, etcetera. Awe, historia ta skibí, palabra ta bai ku bientu, anto awoki Kòrsou enkele tin ku lamentá, pasobra e instabilidat no ta hasi nada, nada bon pa Kòrsou su ekonomia, konfiansa den Kòrsou, pero bosnan tin hopi tempu di eksperensia den den prensa, e kos aki ta sumamente funesto pa tur e kosnan ku ta bini kuné, e e e e inseguridat, e preguntanan ku tin, kosnan grandi ku tin na kaminda, nos ta trahando serio tur dia, anto esei ta nota, tur dia mi tin invershonista ku ta bisa nan a kuminsá inti konfiansa, ami ta spera ku nan mantené konfiansa aunke ku nos awor ta dimishonario, pero e e kombersashonnan ku mi a hiba hopi bia ku e e invershonistanan ei, i ta nan mes ta bisa nos tambe buska ampliashon. Mi ta desapuntá? Desapuntá? Bon, mi, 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 mi ta lamentá pa, pa, pa Kòrsou. Mi ta desapuntá tambe pasobra bo ta, bo ta traha ku hende, kara bon, na Kòrsou ta 140 mil hende ta biba, bo ta traha ku hende hopi serka, anto amistat no ta wòrdu lastimá. Tin sierto kos ku pasa, e, e ta lastimá amistatnan pasobra tòg wèl konfiansa un ku un ta hopi, ta hopi importante i ami a bisa ku amistat semper ta promé ku polítika. Bo por laga polítika kibra amistad, pero konfiansa ta bini, nan ta bisa bo, e ta bini na pia, pero e ta bai riba kabai. Anto konfiansa ta un kos hopi importante, anto bo tin ku bai.